Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe. Jǎ ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasa, mi kúdó lěhwenu bó kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó xó ɖé wú bɔ é ɖo atɛ ɔ́ jí din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. É wɛ nyí sinsɛn lɛ́ɛ bǐ ná kplé lo ná nɔ ɖɔ xó dó kpɔ́ sín xó ɔ́. Nǔ atɔn wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó ɖo ali énɛ́ nu. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, fítɛ́ xó ɔ́ ka fɔ́n sín? Étɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka jijɔ ɛ din káká bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è wá jɛ kan xo dó jí din ɖo hwe gǔdo gúdo tɔn élɔ́ lɛ́ɛ nu? Nǔ wegɔ́ e wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ: ényí nǔ ka ná nyí mɔ̌ ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ wɛ é ka hɛn ná ó nɔ lobo ná nyɔ́? Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ: nɛ̌ wɛ mǐ ka ná wa nǔ gbɔn, bɔ nǔ énɛ́ ma ná dɔn mǐ dó kɔ́blú manya mɛ ǎ? Bɔ mǐ ná bɛ́ nǔwiwa mǐtɔn bó ná jɛ gbe yí nú kanbyɔ́ nukɔntɔn ɔ́ jí bó ná ɖɔ: hwetɛ́nu wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ka wá tɛnmɛ tawun? Mǐ ná ɖɔ é lín ɖésú, bɔ mɛ lɛ́ɛ ko ɖo kan xo wɛ bónú nǔ e ko gbɛ́ nyí sinsɛn ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ nyí ɖokpó ɔ́. Mɛ bǐ xwíí ná sɛn nǔ ɖokpó ɔ́ sín kan ɔ́, yě ɖo xixo wɛ din é sɔ́ hwe ǎ. Lo ɔ́, nǔ e wá dɔn nǔ ɔ́ wá bɔ é wá syɛ́n bǐ din ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: è wǎ mɔ ɖɔ lé mɛ e ɖo sinsɛn ɖokpó ɔ́ sɛn wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖó gbe kpɔ́, lobo nɔ fɔ́n hun kpan ta mɛ e ɖo sinsɛn ɖěvo sɛn wɛ lɛ́ɛ, bɔ xóɖiɖɔ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ nyi mǎ mɛ ɖě lɛ́ɛ, lobo nɔ xú hwǐ yě, bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ lɔ nɔ fɔ́n nǔ, lobo nɔ xú hwǐ mɛ. Bɔ é zɔ́n bɔ tagba ɖo gbɛ ɔ́ mɛ kɔn nyi kpɔ́. Nǔ e è ɖɔ bɔ é ɖo wɛn lě bɔ gbɛtɔ́ bǐ hɛn ɔ́, è nǎ mɔ énɛ́. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ ɖo to gěgé gěgé mɛ ɔ́, yovó anyǔvɔvɔnɔ lɛ́ɛ, Amɛlíkanu lɛ́ɛ sín kplékplé, tokplékplé e è ylɔ́ ɖɔ États-Unis é ɔ́, akwɛ́ e yě ɖo zǐnzán dó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ wɛ ɔ́, é hwe ǎ ɖó. Malɛnu makpotwé lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ sú hwǐ ata din bɔ ényí ɖɔ lé mɛ ɖěbǔ ma sɛn sinsɛn yětɔn ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nǎ hu mɛ. Mǐ ko ɖɔ Deborah Samuel sín xó wá yi, bɔ è nyi hwǎn dó e káká bó hu i ɖo Nizéria sín totaligbé dɔ̌n bɔ mǐ ɖɔ xó tɔn wá yi bɔ mi se. Hǔn nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é zɔ́n bɔ mɛ gěgé wá jɛ ɖiɖɔ jí ɖɔ éeǒ, mǐ ní gbɔ bónú ɖɔ lé mǐ nɔ ɖɔ xó dó mǐɖée gbé mɛ bónú ɖɔ lé é ma tlɛ nyí ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ ma tlɛ ɖo sinsɛn towe ɔ́ sɛn wɛ ǎ ɔ́, a ka ɖó ná ɖó sísí n'i, lobo ná ɖɔ xó dó gbe tɔn mɛ bɔ é ná nyɔ́. Mɛ e ma tɛ nɔ ylɔ́ nyǐkɔ Jezu tɔn ɖěbǔ ǎ, bó dó sinsɛn yětɔn wá lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ɖó yětɔn vo. Mɛ e nyí malɛnu lɛ́ɛ ɖó yětɔn vo. Mɛ e nɔ ylɔ́ Jezu sín nyǐkɔ lo nɔ ylɔ́ dó agɔ lɛ́ɛ lɔ ɖó yětɔn vo. Mɛ e nɔ ylɔ́ Jezu sín nyǐkɔ lo nɔ ylɔ́ ɖó ganjí lɛ́ɛ ɖó yětɔn vo. Cóbɔ mɛ e nɔ ylɔ́ nyǐkɔ Jezu tɔn bó nɔ lɛ́ ylɔ́ dó ganjí lɛ́ɛ ɔ́, nǔ gěgé gěgé tíin bó nɔ lɛ́ gbɔn vo ɖo yě tɛ́ntin. Hǔn, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin. Fí e un ɖe din bó xó ɖɔ nú mi wɛ ɔ́, Thaïlande wɛ un ɖe. Tomɛ fí ɔ́, nú è sɔ́ gbɛtɔ́ 100 dó te ɔ́, gbɛtɔ́ 90 tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, Buda wɛ yě nɔ sɛn. Yědɛɛ lɛ́ɛ lɔ ɖó yětɔn. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin bónú a yi Ɛndu tomɛ ɔ́, sinsɛn yětɔn ɔ́, Ɛndu wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ bɔ vodún e ɖo sinsɛn mɔ̌kɔtɔn mɛ ɔ́, é yi nǔ 311 mɔ̌. Bɔ yě ka ɖe, è ɖ'é mɛ bɔ yě tunwun bǐ xwíí bó nɔ yí su tɔn. Hǔn, xógbe ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná jínjɔ́n ayǐ lo ná ɖɔ xó dó kpɔ́. Nǔ énɛ́ ɔ́, nylǎ wɛ é ka nylá a? Un mɔ ɖɔ lé é kún nylá dín ó ɖó mǐ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ kpódó mǐ kpó wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bó ɖo yiyi wɛ sín. Hǔn mɛ e kpó mǐ kpó gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ gbɛ mɛ xó. Bɔ è ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, xó ná jɛ xó tɛnmɛ sín bɔ è nǎ ɖɔ éeǒ, mi jínjɔ́n ayǐ bó mǐ ɖɔ. Nǔ e wɛ zɔ́n bɔ un ɖi nǔ lě ɔ́, é ɖíe. Nǔ lě ɔ́, é nyɔ́, nǔ lě ɔ́, é nyɔ́ ǎ. Hǔn mǐ ma ná yi akpáxwé wegɔ́ ɔ́ jí a? Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ka hɛn ɔ́, è nǎ bló a? Nɛ̌ è ka bló gbɔn bɔ é nyɔ́? Ɛɛn, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ bló. Ɖó gbɛtɔ́ gbɛmɛ ɔ́, è nǎ ɖo yiyi wɛ, bó ɖo wǐwá wɛ ɔ́, è nǎ kpé mɛɖé jɛ́n wɛ. È ma ná nyí nǔ ɖokpó ɔ́ sɛntɔ́ ǎ ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ hɛn ɔ́, é ná wá dɔn mɛ cá. Gbɛtɔ́ ma nyí só nɛ́. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ kpé. Hǔn nǔɖé lɛ́ɛ hɛn ná hɛn mǐ cá bɔ mǐ ná xó ɖɔ bɔ xó ná jɛ xó tɔn mɛ, mǐ ná ɖɔ sinsɛn xó. Nú è nǎ ɖɔ sinsɛn xó jɛ́n wɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná ɖɔ nǔ e zɔ́n bɔ é ɖi nǔ lě, nǔ ɖě é ɖi é, bɔ mɛ ɖě ɔ́ ná ɖɔ éeǒ, nyɛ mɔ ɖɔ lé nǔ lěhunkɔtɔn é kún sɔgbe ó, ɖó nǔ e wú wɛ zɔ́n é ɖíe. Bónú mǐ ɖɔ gbɔn mɔ̌ bónú ɖɔ lé, mɛɖé ɖu ɖ'é jí vlafo ɔ́, mɛ e ma ɖu ɖ'é jí ǎ hɛn ná kplá mɛ e ɖu ɖ'é jí ɔ́ ba yi jɛ ahan n'i, bɔ é ná nu nǔ tɔn, bɔ yě ná ɖɔ xó bó ná alɔ yěɖée. Un ɖo yɛhwexó ɖɔ wɛ gbe ɖokpó, lobo yi kpé mɛɖé bɔ mɛ ɔ́ ɖɔ: "Ée nyɛ gbigbɔ wú mi nɔ yi, mi nɔ ɖɔ mɔ̌ nú mì, mi ma tɛ ɖɔ xó towe sɛkpɔ́ mi ɖé bó." Bɔ un ɖɔ, bɔ xó tɛ́ un ka ɖɔ nú we din? A nɔ ná sɛn nǔ ɖěvo ɖo gbigbɔ wíwé ɔ́ dɔn ɔ́, un ko ɖó alɔ nǔ énɛ́ wú ǎ. Nǔ énɛ́ a nɔ sɛn ɔ́, nú é má nyí Jezu ɖokpó ɔ́ wɛ a nɔ sɛn kpó nyɛ kpó ǎ. Kpókpɔ́ bónú Jezu nyɛtɔn kpódó nǔ e a nɔ sɛn ɔ́ kpó ɔ́, mǐ mɛ we lɛ́ɛ ní xo hun dɔn bó. Mǐ mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ mǐ nyí sín, mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ gbɛtɔ́ xó sín. Xó ɔ́ nɛ́. Ényí ɖɔ linlɛn énɛ́ ɔ́ mɛ pɛ́ɛ́ wɛ è nɔ ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyɔ́ ɖɔ. Lo ɔ́, fí atɔngɔ́ ɔ́ ɖíe un xweyǐgbe. Fí e nǔ ɔ́ húzú ɖe ɔ́ ɖíe. È wá ɖo nǔ ɔ́ mɛ kpɔ́n sɛ́ dó wɛ ɔ́, mǐ mɛ yǐsenɔ e zé Mawuxówéma ɔ́ sɔ́ dó ta bó ɖɔ Mawuxówéma ma ɖɔ nǔ ɖě ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mǐ nɔ́ bló ǎ ɔ́, mǐ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, fí e nǔ ɔ́ wá jɛ gbǐgbán jí nukún mǐtɔn mɛ ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé tɛ́? È nɔ wá ɖɔ tawun ɖɔ lé, bónú è nǎ mɔ tɛn bó dó zé ɖiɖe ɖé xlɛ́, linlin ɖé xlɛ́ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, énɛ́ ɔ́, agun lɛ́ɛ bǐ ná kplé dó kpɔ́, lobo ná bló sinsɛn dó kpɔ́. Bɔ un nɔ kanbyɔ́ nyɛɖée ɖɔ lé, nyi wɛ ka nu azɔ gblégblé bɔ taglo ce mɛ é flí vlafo a jí? Azɔ̌ tɛ́ ka nɛ́? Un ɖɔ lé un gbɛ́. A ɖɔ lé Mawomɛ́ wɛ dó sinsɛn émítɔn wá bɔ Ala nyí Mawu ɖokpó géé, bɔ Mawomɛ́ nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ tɔn. Bɔ nyɛ ɖɔ éeǒ, un tín kún nyí mɔ̌ ó. Lé Jezu wɛ è sɛn bó yi sɛ́xwé, bɔ Mawu e mǐdɛɛ mǐ kɔn sɛn ɔ́, Mawu atɔn ɖo bǔ bó nyí ɖokpó géé wɛ. Étɛ́ ka hɛn ná jɛ kpɔ́ ɖo nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin? Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖe ǎ. Nǔ e ná bló bɔ nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ ná jɛ kpɔ́ ɖě ɖe ǎ. Mǐ ɖɔ xó jɔ xó nú mǐɖée. Mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ lé Buda sín nǔkplɔ́nmɛ lɛ́ɛ wɛ émí lɛ́ɛ mí ɖi nǔ ná, bɔ hwɛ ɖɔ lé sinsɛn Ɛndu lɛ́ɛ sín vodún kanɖélisa lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ émí ɖi nǔ ná. Étɛ́ ka hɛn nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ cá? Mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ lé, ényí ɖɔ è yi, è kú ɔ́, éyá è nɔ lɛ́ vɔ́ wá gbɛmɛ fí, a hɛn a wǎ bó húzú gbɔ̌ bó wá, a hɛn a wǎ bó húzú aglǔza bó wá, a hɛn a wǎ bó húzú atín bó wá. Bɔ nyɛ ɖɔ Mawuxówéma ɖɔ nú nyɛ ɖɔ lé, ɖokpó géé wɛ è nɔ kú, bɔ ée kpo é ɔ́, è nɔ wá dó hwɛ nú mɛ, Mawu nɔ wá dó hwɛ nú mɛ. Étɛ́ ka ɖo kpɔ́ ɖo nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin din? Nǔ ɖě kpɔ́ ǎ. Hǔn, nǔ e ɖɔ wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ mɛ e nyí Mawuzɔ́watɔ́, bó nyí mɛ e sɔ́ Mawuxówéma ɔ́, bó nǔ é ɖíe xwi yǎyá ɖo Mawuxówéma mɛ nǔgbó ɖo mǐdɛɛ gɔ́n é ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ná wá jínjɔ́n ayǐ lo, lobo ná wá kplé mǐɖée, bɔ mǐ kpódó mɛ ɖě lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ ná jínjɔ́n ayǐ bó ná xa yɛhwe bó ka ná ylɔ́ Mawu ɖě tɛ́ ylɔ́ wɛ mǐ ka ɖe tawun. Mawu ɖě tɛ́ wɛ? Bɔ mɛ bǐ nɔ ɖɔ lé Mawu ɖokpó ɔ́ sɛn wɛ mǐ ɖe. Éeǒ, mǐ ɖo Mawu ɖokpó ɔ́ sɛn wɛ gbeɖé ǎ. Ɛndúnu lɛ́ɛ sín vodún ɔ́, un ɖɔ nú mi ɖɔ lé nǔ 6561 mɔ̌ wɛ yě ɖó. Un ɖɔ nú mi ɖɔ lé Mawu e nyí Jezu sɛntɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, Mawu atɔn ɖo bǔ bó nyí ɖokpó géé wɛ. Mawu Tɔ́ ɔ́, Mawu Vǐ ɔ́, Mawu Yɛsinsɛn ɔ́, bɔ yě kplé bó nyí ɖokpó, bɔ è ɖɔ nǔbúdo wɛ, a sixú mɔ nukúnnú jɛ wú hézéhézé ǎ. Malɛnu lɛ́ɛ ɖɔ lé, Mawu ɖěvo kún ɖe bó hú gǎn Ala ó, bɔ Mawomɛ wɛ nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ tɔn. Mɛ e nyí Buda sɛntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ɖó yětɔn. Mi ɖésú mi bo kpɔ́n. Nɛ̌ è ka bló gbɔn din káká bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí è nǎ jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ mì o, ɖɛ xo wɛ bó ná ylɔ́ Mawu ɖokpó géé. Xó énɛ́ sɔgbe ɖěbǔ ǎ. Bɔ mɛkplɔ́ntɔ́ ɖaxó Johnson C. Phillips, nya énɛ́ ɔ́, é ɖó zinzin dó jǐ ce tawun ɖo Mawuxó kplɔ́nkplɔ́n sín ali jí. É ɖɔ xó ɖokpó. É ɖɔ lé nǔgbó kpó adingban kpó ɔ́, nú yě yi tomɛ jɛ́n wɛ ɔ́, adingban ɖó nǔ ɖěbǔ bɔ é ná gblé ɖo wútu tɔn ǎ. Ényí yě zé nǔgbó kpó adingban kpó sɔ́ kplé lě ɔ́, nǔgbó jɛ́n nɔ xɔ akpa. Ala wɛ nyí Mawu hǔn. Jezu, Mawu Tɔ́, Mawu Yɛsinsɛn ɔ́, kplékplé tɔn nyí ɖokpó ɔ́, éyɛ́ nyí Mawu ǎ nɛ́. Ényí Ɛndúnu lɛ́ɛ sín vodún kanɖélisa lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ nyí Mawu hǔn, Ala nyí Mawu ǎ nɛ́. Hǔn, nǔ e un nɔ ɖɔ é ɖíe, bɔ nǔ e mǐ ɖó ná tunwun ɔ́ ɖíe. Mǐ mɛ yisenɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé mǐ kún sukpɔ́ ó, mǐ mɛ kwín we ɖé jɛ́n wɛ, bɔ mǐdɛɛ wɛ tɛ́ dó Mawuxówéma wú bó ɖɔ lé mɔ̌ jɛ́n ná nyɔ́ nɛ́. Bɔ mǐ dó sin go bó byɔ́ kú. Mǐ jló ná wa yɛmɛnú ǎ, mǐ jló ná ɖɔ gbɔ nyi jí ǎ. Mǐ ná wá jínjɔ́n ayǐ nǔgbó bó ná ɖɔ xó ɔ́, ɖi lě un ko ɖɔ gbɔn ɖo akpáxwé wegɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mɔ̌ mǐ ɖó ná bló gbɔn é nɛ́. Lě un ɖi nǔ, nǔ e un ɖi ɔ́ ɖíe, nǔ e wɛ zɔ́n bɔ un ɖi nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖíe, bɔ mǐ ná ɖɔ xó ɖo mǐɖée gbe mɛ. Amɔ̌ é zɛ mɔ̌ bɔ mɛ e nɔ sú xó bó nɔ ylɔ́ mɛ malɛnu lɛ́ɛ bó ɖɔ mi wá bónú mǐ ná yi sɛn Ala ɔ́, gbe tɔn ná ɖi gbe sín agun katolíka tɔn lɛ́ɛ sín yɛhwenɔxwé dó mɛ. Bɔ é nyí ɖɔ lé xɔ wɛ hán yě bɔ yě hwě xɔ nú malɛnu lɛ́ɛ bɔ yě nɔ fínɛ́ lobo sɛn Mawu yětɔn ǎ. É nyí ɖɔ lé yɛhwenɔ lɛ́ɛ lɔ jínjɔ́n ayǐ bɔ nya énɛ́ ɔ́, mɛ e nɔ ylɔ́ ɖɛxixo ɖo malɛnu lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, é sú xó sín yɛhwexɔ mɛ alǒ yɛhwenɔxwédo ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é gban ɖésú tawun. É cí ɖi è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ nyɛ mɛ e nyí lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ é ɔ́, nyɛ kpódó Sakpatá hunnɔ kpó, mǐ ní wá yi jínjɔ́n Sakpatá sín hun yí, bɔ é nyí ɖɔ lé mǐ ɖo ɖɛ xo wɛ bó ɖo Mawu ylɔ́ wɛ. Mawu tɛ́ ylɔ́ mǐ ka ɖe? Hwɛ sixú ɖɔ lé Mawu ɖokpó ɔ́ wɛ mǐ ɖó, Mawu ɖokpó wɛ mɛ bǐ xwíí ɖo sinsɛn wɛ. Ayihún e è da degénɔ wú ɔ́, é nɔ da kpogɛ tɔn wú ǎ. Ée byɔ́ ɖɔ nyɛ kpó hwɛ kpó mǐ ná yi kplé mǐɖée bó ɖu agǔ ɖo fí ɖé ɔ́, mǐ ná ɖu agǔ. Xó ɖěbǔ ɖě wú ǎ, amɔ̌ mǐ ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná sɛn nǔ ɖokpó ɔ́ lě ɔ́, alǒ bó ná ɖɔ lé, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ɖo xó ɖɔ dó kpɔ́ wɛ ɖo sinsɛn sín ali nu ɔ́. Agada ɖěbǔ nyí xóxó dada bɔ è nɔ hɛn gbɔn súnzɛn nu ǎ. Bɔ ná dó fó xó ce ɔ́ ná ɖɔ mǐ vɔ́ xógbe élɔ́ lɛ́ɛ bó ta afɔ jí xó bó ɖɔ mɔ̌ jɛ́n ná nyí bó dó sin go byɔ́ kú bó nyi kpodo tɔn mɛ bó ɖɔ jí mɛ. Sola Scriptura, Mawuxó ɔ́ kɛ́ɖɛ́ é wɛ nyí xó Mawu tɔn. Nǔ e ɖo Mawuxówéma mɛ, Mawuxó sín wěma, wěma ta 55 lɛ́ɛ ɔ́, yě kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí Mawuxówéma. Nǔ ɖěbǔ sɔ́ jɛ jí ǎ, nǔ ɖěbǔ ka sɔ́ ɖe nǔ ɖěbǔ sín mɛ ǎ, è ka zé nǔ ɖěbǔ d'é jí ǎ. Sola fide, nǔɖiɖi kɛ́ɖɛ́ é jí wɛ è nɔ gbɔn bó nɔ mɔ Mawu. Mɛ ɖěbǔ nɔ wa nǔ ɖě bɔ nǔ énɛ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ é nɔ sixú nyí Mawu ví ǎ. Sola gratia, fɛ́nú Mawu tɔn kɛ́ɖɛ́ é jí wɛ è gbɔn bó mɔ Mawu. Fɛ́nú Mawu tɔn kɛ́ɖɛ́ é wɛ zɔ́n mɛ mɔ ǎ, mɛ ɖěbǔ sixú mɔ Mawu ǎ, mɛ ɖěbǔ sixú nyí Mawu sɛntɔ́ ǎ, mɛ ɖěbǔ sixú nyí Mawu ví ǎ. Bɔ nǔ ɛnɛgɔ́ ɔ́, solus Christus é wɛ nyí. Jezu Klísu kɛ́ɖɛ́ wɛ è ɖi nǔ ná bó yi sɛ́xwé. È ɖi nǔ ɖěvo ɖěbǔ ɔ́, zomɛ jɛ́n è nɔ yi. È nɔ ɖi nǔ Jezu kpódó nǔ ɖěvo kpó ǎ, zomɛ è nɔ yi. Bɔ nǔ gǔdo gúdo tɔn, ée mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná xo gɔ́ ná bɔ é ná bló nǔ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí soli Deo gloria. Nú Mawu mavɔ mavɔ kɛ́ɖɛ́ ní yí gigo ɖo nǔ e wa mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú gǎn mɔ̌ ǎ. Égbé ɔ́, un ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ sín Amari Hotel, Bangkok, ɖo síngbó 21gɔ́ ɔ́ jí ɖo Thaïlande sín tomɛ. É ná cɛ nú Campus pour Christ International e ná mì jlɔ́jɛ bɔ un dó wá fí élɔ́ bó wá ɖo xó élɔ́ ɖɔ wɛ é. Afíntayinu.